Madzakpe na Mawu dza le ƒe dɔme nyonyo ta. Ne mebu tame sẽ ko, eh, eh, akpe na wò ko matsi. Ne mebu tame sẽ ko, eh, eh, akpe na wò ko matsi. Haleluya. Mígakafu Mawu be ŋkɔ le ŋutia elabena wòɖe mɔ be míegale agbe ƒe dome eye míeva le mɔ nu be míatsɔ nyanyuia atsɔ na dukɔa. Ke hafi míayi ɖe nu ɖe sia ɖe dzia, míaɖe kuku na mía fofo Pastor Daniel do gbe ɖa eye nàtsɔ gɔmedzedzea edzi kple nuwo katã tsɔ na Yehowa Mawu. Aleluya. Amen. Amen. Dziɖula mavɔ, míedo akpe, míekafu, míeyra ŋkɔ le ŋkeke ya le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Bubu na wò ŋkɔ kɔkɔe ɖe elabena mígava le du bena míaɖe gbeƒã wò nyanyui na dukɔa. Baba akpe ɖe lɔlɔ̃ yi ke ètsɔ na viwò ta le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Míetsɔ gɔmedzedze la de wò magbegbe la ƒe asi me. Wodze nuwo katã gɔme. Míekpe wò gbɔgbɔ kɔkɔe bena va ava dze nu sia nu katã gɔme kpli mí le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Ale bena ɖoɖo sia ɖoɖo ɖe kpekpe yi ke futɔa Abosam ɖoe ɖa ɖi hena wò ŋkɔ ƒe kafukafu ya la, míetɔwo katã te le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Dziɖola mavɔ, míedo gbe ɖa bena anyigba sia anyigba ƒomevi ɖe sia ɖe katã yi ke le xexea katã kɔna enea katã yi sena wò nya ya tso radio ya dzi yi ke nye amegbetɔ sia amegbetɔ ƒe dzi la, míedo gbe ɖa bena wò gbɔgbɔ kɔkɔe la ne ne ke ɖe wo me ne wòatrɔ dzi sia dzi, wòatrɔ zu anyigba nyuie dzi. Ŋdikanya le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Ale bena nuku yi ke wu ke wò Mawu gbagbe na la la, ao woamie eye wòatse alafa alafa le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Fofo, medo gbe ɖa gbɔgbɔ aɖe le akpasaga tsi na tre ɖe wò nya dzi. Míedo gbe ɖa bena Mawu ƒe ŋusẽ neɖiɖi ne wòakpɔ to anyi le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Aleke gbegbe nète doa ŋusẽ ɖe Paulo le Damasko ƒe mɔa dzi eye wòkɔ asi dzi bia se be ame kae la? Edo ne be eye Kristo Yesu yi ke yome tsim ya. Papa medo gbe ɖa, gbɔgbɔa na wɔ ɖe le luʋɔ ɖe eƒe agbe me le ŋdikanya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yeƒe nyametsotsoa nenyi bena ya yeatsɔ nya ya kɔ ke ɖe dɔwɔwɔ me na yeƒe luʋɔa la ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Papa akpe bubu kafukafu na ŋkɔ le ŋdikanya le Kristo Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Baba la woyra mia katã. Amen. Woyra wò hã. Amen. Amen. Ke míatɔ agale mía dome egbea Pastor Innocent eye eyae nye promoteur na émission sia ke Yehowa Mawu ne yrae. Míagatsɔ gbea nɛ bena ne gbedoname aɖewo le esi la, wòado gbe na todzinɔlawo hafi ne míayi ɖe Mawu ƒe nya ŋutɔŋutɔ dzi. Pastor, wòe zɔ. Yo, woyra wò. Amen. Woyra wò. Mída akpe na míaƒe todzinɔlawo yi ke ɖona to mí eye wodona mí ŋusẽa. Mída akpe na Mawu ɖe woƒe agbe ta. Mígada akpe na Mawu ɖe pastorwo yiwo katã le atakpa me kple edzikpɔwoa. Mída akpe na Mawu ɖe woƒe agbe ta. Mída akpe na Mawu ɖe dɔnunɔla alo dumemegãwo, efiawo, prefetwo, mɛrwo, sebewo, aligãwo, ame sia ame yi ke nya nye edu ya ƒe kplɔla kɔa, mída akpe na Mawu ɖe woƒe agbe ta. Amen. Meda akpe na Mawu tɔxɛ, meda akpe na Mawu tɔxɛ ɖe Apostolo Janvier kple Apostolo Israel kple Evangeliste Agbalẽ Gatɔ, Philippe ƒe pastorwo katã, Kosileto ƒe pastorwo katã. Meda akpe na Mawu ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Amen. Woyra mi. Amen. Woyra miawo hã. Amen. Ke Yehowa Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe, Mawu ƒe ame ɖe sia ɖe yi ke le plateau ya dzi. Mawu nedo ŋusẽ mi ne ɖe tsɔ le eme yi ke mietsɔ nana émission sia. Ke Yehowa Mawu nedo ŋusẽ mi. Amen. Amen. Le ŋutia, Gbɔgbɔ Kɔkɔea gakplɔ mí va emɔa nu bena míama Mawu ƒe nya kple dukɔa. Míele tanya ɖe me eye tanya yi ke me míele ewɔ nukɔ sia nanewoe nye si bena míedi bena tonyinɔla ɖe sia ɖe nanye bena Abosam ŋusẽ le esi geɖe gake. Seɖoƒe li na eƒe ŋusẽ abe ale yi ke ame geɖewo vɔ̃na na eƒe ŋusẽ eye wodzena agbagba wɔna nu vovovowo bena yewoate ŋu ado le Abosam ƒe asi mea, ao, nua mele alea o. Seɖoƒe li na Abosam ƒe ŋusẽwo katã nenye be míawo ŋutɔ míenya Mawu ƒe ɖoɖo eye míele Mawu ƒe ɖoɖoa me. Ke eyime ke míele tanya me, míeva ɖo ɖoƒe aɖe eye wònye biabia vovovowo. Gake egbea la, tsakatsaka yi ke le hamewo me, tsɔtsiawo me, wɔna nuwo yi ke wole tsɔtsiwo me egbea yi ke mele veviɖe bena amewo nanɔ wo dzi zɔm kakaka hafi o alo woawɔna nuwo hafi ne woake ɖe Mawu ŋuti o gake dzɔgbevɔ̃etɔa esia ye ame geɖewo, hame geɖewo le wɔ egbea tsɔ le flu hameviwo ƒe ŋkume le wɔe abe ɖe nu mawoe le bena ame nawɔ hafi ake ɖe eƒe Mawu ŋuti. Ke míagayi edzi le ŋutia eye míatɔa ke agaku nu me geɖewo na mí pastɔwo gale mía dome, pastɔ Dogbe, pastɔ Daniel, Evangeliste Uro eye pasteur Mane Jean Paul kple enye yi ke le nuƒo ƒom le teƒea, Evangeliste Jonas. Míwo katã míele teƒea bena míakɔ nuwo me na mi bena ame yiwo di be yewoayi ɖe dziƒo vavã eye dziƒo le dzro wo alo Mawu le dzro wo bena yewoake ɖe Mawu ŋutia, woate ŋu anya ale yi ke woazɔ ɖo eye woado le mɔtetre yiwo le hamewo me egbea me. Amen. Amen. Ke pastor, medzi masɔ gbea na wò gbã eye nya yi ke gale asiwò ku ɖe ŋuɖoɖo yi ke míatsɔ va na hamea ku ɖe tsakatsaka yiwo le egbea nye ne nya ɖewo le asiwòa atsɔe be hafi ne míayi ɖe míaƒe biabiawo dzi. Yo, akpe. Amen. Megblɔna edziedzi be menye míawoe nye wu amewo. Amewo wɔ dɔ ya hafi míawo míava ayi edzi. Ta ame ɖewo wɔe do ŋgɔ na mí. Ta mía hã mísrɔ̃ le yi ke wowɔe ɖo eye míto na woƒe afɔtoƒe abe ale yi ke apostol Paul gblɔ be ye ŋutɔ la yeto Kristo ƒe afɔtoƒewo. Ta míawo hã míɖo la ɖi ye nenema. Nyateƒe emɔ mawo mía hã mítsɔna be míate ŋu ato adze si enu yi alo subɔsubɔ yi wowɔ na Mawu le blema me eye wodze nu to apostolowo dzia, mía hã míedina be míatsɔ afɔ ma eye nu yi ke mísrɔ̃ ta le yi míkpɔ viɖe le emea, míedina be míamee kple amewo. Nu ma tae míva ƒle radio ya tu fe. Gakpeakpewo wotu fe le radio ya dzi be míama nu yi mísrɔ̃ le Mawu me le apostoloawo ƒe dɔwɔwɔ ŋuti ale bena Mawu ƒe dukɔ nate ŋu azɔ le eme be woake ɖe woƒe Mawu ŋuti. Amen. Nu mawoe míkɔ va na radioa dzi. Amen. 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 Eta mísɔ míva míƒo nuƒo geɖe, míƒo nuƒo geɖe eye le míaƒe nuƒoƒoƒo mea, meva xlẽ kpukpui Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta ame enyi tso xexlẽme 7 kɔ yia ɖe Biblia be ne ɖe vodada mele nubabla xoxoa ŋuti o. Vɔ woawo ya wogblɔ be vodada veve nenema. Vɔa le ife gbe mea wobe nenye be ɖe nubabla xoxoa te wɔ dɔ yi Mawu dzi be yeakpɔ woade blibo. Ne ɖe nubabla xoxoa mea wote ŋu wɔe wode blibo na Mawu eye eƒe dzidzemea ɖe ɖomayi madzi nɔ bena nubabla yeyea o. Elabena subɔsubɔ ɖeka wɔm mi le, Mawu ɖeka wɔm mi le vɔa míaƒe agbalẽ yi me mi xlẽna kɔ subɔna Mawua eɖo va nye agbalẽ ame eve. Eɖe nyi nubabla xoxo eye eɖe nyi nubabla yeye. Ta meva yi dzi va gblɔ be nanewo le yi ke wowɔ le nubabla xoxoa mea womagate ŋu wɔe egbe le nubabla yeyea me. Mɔɖeɖe meli o. Ta eyi mi kpa ame ɖe va yɔm eye wòwɔ biabia ɖewo nam ku ɖo nu yi megblɔa ŋuti be nanewo le yi ke wowɔ va yi eye womagate ŋu wɔe egbea ebe eme mekɔ na ye o. Ta ne la nyoa míaɖe nuawo me na ye ne yease gɔme. Ta mekɔ metɔ kaflatse metɔ nuawo gɔme ɖeɖe nɛ. Le ɣemaɣi mea mele ʋu la dzi mele kukum hafi wòyɔm. Ta mele nuawo gɔme ɖem nɛ vɔa eva to nam be le yi ke dzi be yease nuawo gɔme ɖoa menye gɔme ɖem nɛ o. Ta kpukpui kae ɖo kpe dzi be enu yiwo wowɔ le blema me womagawɔe egbe oa? Kpukpui afi ka woŋlɔe ɖo? Mele nuawo me ɖem nɛ vɔ gake ame dzi be yease egɔme. Ta metoe nɛ be bon ne la nyoa ne la te va mɔa dzi eye mi la do go kple kpukpui yiwo wòalé kɔ ɖo kpe dzi be nu yiwo wowɔ le blema me woagate ŋu wɔe egbe eye nye hã maɖe kpukpui yiwo ɖo kpe dzi be nu yiwo wowɔ le blema me womagate ŋu wɔe egbea ela nyo be míakɔ kpe ɖe todzinɔlawo ŋuti ne ame geɖewo woate se nane gɔme. Ta eye tona be la dzɔ dzi na ye ŋutɔ be egbea míado go le emɔa dzi. Eme bia be pastor wònyea ebe Mawu wobe serviteur Mawu subɔla ye nyi alo Mawu dɔtsɔla ye hã ye nyi. Ok. Eme be egbea míado go le mɔa dzi vɔa eye míva ɖo ya mekpɔ va xa ɖe o. Ɖewo mi tsi megbe. Ɖo ma ye tsi megbe míanɔ tɔ te kpɔ ne be va nu yiwo le be míagblɔa míate gblɔ. Vɔ mí matɔ te míayi ɖe enuwo gɔme ɖo ma ye ma va hã. Vɔ ne le to dzia ele be míakɔ nanewo me ne le dzia be Mawu ɖekae li tso blema ke matrɔ kpɔ o. Vɔ nu yiwo wowɔ le blema medze enu o. Eyae wɔe be elɔ̃ edzi be yeatrɔe be nu yi ke la dze ye nu la eyae yeawɔ. Amen. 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 Mawu yra wò pastor. Kpe kaka. Ke mi ma lala bena wòava mɔa dzi hafi ne míaɖo eƒe biabia ŋuti. Awo míawo míayi edzi zi Ke ɖeka. pastor katã le mía dome. Miawo hã mise nya ebe ɖe kpukpui kae ɖo kpe dzi na mi be nu yiwo katã wowɔ le nubabla xoxoa mea womagazã wo egbea o. Be pastor Innocent nena ye kpukpuiwo le ɖe fia be nubabla xoxoa nye xoxo eye megale bena woazã nu yiwo lim wo katã o. Gakea meɖo ŋku dzi nyuie ɖe bena pastor megblɔ be nubabla xoxoa megale veve ɖe o. Ke boŋ nanewo li le nubabla xoxoa me. Nu yi ke woyɔ be xoxoa, xoxo wònye Biblia ŋutɔ ɖo kpe edzi. Eye nu yi ke nye yeyea, susu ɖe ta wowɔ yeyea va. Ame ɖe sia ɖe ɖoa, amegbetɔ míenye. Ne mímexlẽ kpukpui aɖe gɔ̃ hã o la, wò ŋutɔ yi susu me be nu ka ta wobe xoxo eye wogava gblɔ be yeye. Gake nu yi ke do dzidzɔ na ame nye be kpukpuiwo li zã tso nubabla xoxoa me. Kpukpuiwo li yi ke ɖe fia be nubabla xoxoa mede o, mele blibo o kaka va kɔ ɖe nubabla yeyea me. Ke miakpe ɖe mía ŋuti. Meka ɖe midzra ɖo nyuie ɖe be miate ŋu aɖo nye sia ŋuti na mí. Amen. Amen. Nu kawoe ɖe fia alo kpukpui kpeɖodzinu kawoe le Biblia me tsɔ le gblɔ na miawo be ɖe womagate ŋu awɔ nanewo le Biblia nubabla xoxoa me o. Ok, hafi míaɖo biabia ŋutia, medzi be míaxlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ yi ke míxlẽ tsoa etanyia, míaxlẽ kpukpui wuietɔ̃a gbãtɔ. Mídze gɔme tso ame adre kɔ yi ɖe wuietɔ̃lia dzi. Vɔ egbea míaxlẽ wuietɔ̃a ɖeɖe saa ko hafi míayi ɖe gbɔdzia dzi. Wuietɔ̃. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 4 xexlẽme 50. Le esime wogblɔ be nu yeye la ena gbãtɔ do xoxo, ke nu si do xoxo eye wotsi ŋutɔ la te ɖa te ɖe gbegblẽ ŋu. Amen. Míaxlẽ le français gbe me na ame yiwo mese Biblia nyuie o hafi maxlẽ. En disant, c'est-à-dire Hébreu chapitre 8, verset 13, nous lisons au nom du Seigneur. En disant une nouvelle alliance, il a déclaré la première ancienne. Or, ce qui est ancien, ce qui a vieilli, est près de disparaître. Akɔsi fɛni mbɛ kibi ɔdɛ wà fɔ afɔ mulɛ nkan yi kan ó wà fɔ ní ìmùlẹ̀ àtsẹ̀tsẹ̀ kò wà nọ̀nà ní kan ro tí àwa kó àmọ̀ ní bí ìyẹn kan wà di gbígbó tí kò wà nọ̀nà ìyẹn kan ro ẹ ọjọ́ nkú ẹ̀ òjijì ro. Enyawo hã le Biblia me ku ɖe nubabla xoxoa ŋutia. Alléluia. Xoxo eye nu yi ke nye xoxoa megale bo ɖeke ŋu o. Ɖeke wosu te ko be woaɖe asi le ŋuti ko eye woage ɖe yeyea me. Papa, nya ɖe ŋutie nèna míexlẽ kpukpui alo yi edzi na mí míakpɔ ɖa. Alléluia. Amen, amen. Mawu ɖe ɖoɖo le si. Eye ɖoɖo yi ke le Mawu si eya nye be Mawu nye kɔkɔe. Eye hafi Mawu nawɔ ame la, ewɔe be amea nenɔ abe ye ŋutɔ. Leke Mawu le ɖo? Mawu le kɔkɔe le tɔ me, ele kɔkɔe le evi me, ele kɔkɔe le gbɔgbɔ me. Nenema wogblɔ na ema be Mawu etɔ, Mawu evi, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Wo me tɔawo ƒoƒu le ɖeka me. Ta Mawu le kɔkɔe le nu mawo etɔa teƒea me. Ta Mawu be yewɔ ame le ye ŋutɔ yeƒe nɔnɔme me. Be amea naɖi ye. Nenema Biblia gblɔ ma. Be amea naɖi ye pɛpɛpɛ le mɔ ka nu? Be amea nenɔ kɔkɔe le eteƒe tɔa me. Eya ta hafi wòawɔe ne wòaɖi ye la, ewɔe ŋutilã, gbɔgbɔ kple luʋɔ. Alléluia. Ta enua me tɔ yawo la, Wonɔe wole dzi Mawu le ame etɔ̃a mea, woɖo la ke ɖe eŋuti le ŋutilã kɔkɔe, le gbɔgbɔ kɔkɔe, le luʋɔ kɔkɔe me. Elabena Mawu ŋutɔ le kɔkɔe le Etɔ, Evi kple Gbɔgbɔ me. Gake la, amegbetɔ yi Mawu wɔ be nenɔ nenema, ŋutilã va dzo le kɔkɔenyenyea me. Ekpɔa, ŋutilã va dzo le kɔkɔenyenyea me. Eye wònye be ŋutilã dzo le kɔkɔenyenyea mea, tohehe va na ŋutilã bena wòawɔ nuka? Wòagblẽ eye wòaku. Ekpɔa, gake menye Mawu ƒe didie nye be nu yi yewɔa negblẽ o. Ta mɔnu bubu le esi be yeagate ŋu akpɔe awɔ nuka? Aɖɔe ɖo. Ta ɖoɖo yi mee nu ŋutilã ku le eye wògblẽ lea, efiɔ bena plan tutu gbãtɔ ma ya egblẽ vɔ. Gake Mawu eyi wònye be egblẽ la, Eda asi ameawo be wonedze agbagba le mɔ ɖewo nu. Aleluya. Ena wo mɔnukpɔkpɔ ɖewo be wonedze agbagba le eŋuti ale bena yemadzo le wo gbɔ keŋkeŋkeŋ o. Ta nanewo li yi ke woano wɔ ne wote le wɔ nu mawo la, ano ɖe nu yi ke na be wodzo le yi gbɔa, ano ɖɔe ɖo na wo viɖe gake made blibo o. Ale bena Womadzo le ye ŋuti keke o. Eyae wɔe be ne eɖo nubabla xoxoa mea, ede gbe asi na ame yiwo wɔ dɔa le blema me be, Miwɔ eya, miwɔ eya, miwɔ eyawo, miwɔ eyawo. Ne mile wɔ eyawo alo mile wɔ nu yawoa, ela na bena mimadzo le gbɔnye kekeke o. Miate, miagogo mia gbɔ. Ɖeko mimaga, nyemaganɔ mia me abe ale yi ke medi be manɔ mia me, mianɔ asem kam kple tɔwo abe ale yi ke medze egɔme kple Adam kple Eva oa, Magba nɔ nenema o. Eyae he vɔsa mawo va be woalé ahɔnɛ, woalé amisisi, woalé edze, woalé fetri, woalé gboma, woalé nu yiwo akɔ yi ɖe vɔsamlekpui dzi ava yi wɔ vɔsa na Mawu be Mawu nete kpɔ nublanui na wo. Gake le nubabla yeyea mea, mɔɖeɖe megale o. Elabe vɔsa ɖe le be woawɔ wòade blibo, eya ye Mawu ŋutɔ ɖo anyi be ye ne yete wɔ vɔsa ma eye wòde blibo na ye vɔ la, kema eɖe fia be yetrɔ ɖɔ nuawo ɖo. Le yedze egɔme kple woa, woagadze egɔme nenema be yeatrɔ ameawo va nɔƒe yi ke wole hafi woma ɖa tso ye gbɔ. Kɔkɔenyenye yi ke dzo le wo ŋuti la, ne woagatrɔ va kɔkɔea me. Le, le, le mɔ ka dzi? Ameawo la, yemagakpɔ woƒe image o, vɔ yeakpɔ Yesu ƒe image le ameawo si. Voilà. Eyae wɔe be Paul gblɔ be, Tso egbe la, ne nyea mele Kristo mea, mezu nuwɔwɔ yeye. Enu xoxoawo wova yi, nu sia nu zu yeye. Eye woyi edzi gblɔe le Galatɔwo ƒe agbalẽ ta ve, nɔnɔme blaevea me be, Menye ganye enye Kristo, enye Paul ye le agbe o, vɔ gake Kristo ye le agbe le menye. Edzɔ be ɖe èdzi Paul la, màgakpɔe o. Vɔ me kae nàkpɔ? Paul ye wònye gake image yi ke Mawu ɖo nakpɔa, eyae nye Yesu Kristo. Kpukpui mawo ɖe fia be enu bubuwo le ne míyi edzia, míaɖe kɔ fia. Amen. Amen. Mawu neyra wò. Amen. Míaxlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ewu ŋutɔ. 10, 1. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ewo kpukpui gbã. Elabena esi wònye nu nyui siwo le vava ge la ƒe vɔvɔli koe li na ese la, eye menye nuawo ƒe nɔnɔme vavã o ŋuti la, eya ta ƒe sia ƒe vɔsasa siwo wotsɔna nana ɖaa si la, mate ŋu awɔ ame siwo tena vana egbɔ la blibo gbeɖegbeɖe o. Amen. Mawu yra wò. Amen. En effet, la loi qui possède une ombre des biens à venir et non l'exacte représentation des choses ne peut jamais par les mêmes sacrifices qu'on offre perpétuellement chaque année amener les assistants à la perfection. Ese yiwo wobe ɖe ele biɔ se be ɖe nu ke le ɖe fia be nu ko wɔ va yiwo be ɖewo le ke womazã ma. Eye esia gɔme nye be woyina gbedoxɔ me sã va wuna ʋua nɛ, wowuna gbɔ, wowuna enu geɖewo tsɔ sana vɔ na Mawua. Ebiabia enu ke gɔme nyam le se ŋua lo, ele bia se be ɖe nu ke le ɖe fia le Biblia me be nu mawo tɔgbe mi magawɔe ke o. Ke fi ke mi xlẽ fifi dzia le ɖe fia be ɖe Enuwo be wɔwɔa ŋute le he perfection nyonyo va na ame kewo le wɔe o. Alléluia. Alo mu nya gɔme wɔn wa. Wobe nuwo be wɔwɔ vɔsa lɔ vɔsa gasia game gasia game gasia game kakakaka ŋgba le he perfection va na amewo eŋutie Yehowa Mawu ɖoe be yeatrɔ nubabla yeye va. Kpukpui bubuwo le si be. Galatiatɔ ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 8 va se ɖe 11 míaxlẽ. Galates chapitre 4 verset 9 à 11. Afi ma Paulo bia nya ɖe Galatiatɔwo. Galates chapitre 4 verset 11. Verset 9 à 11. 9 à 11. Galatiatɔwo ƒe agbalẽ ta 4 tso kpukpui 8 tse 11 míase Mawu ƒe nya. Ke azɔ la, esi mienya Mawu alo Mawu boŋ nya mi la, aleke wɔ eye miegatrɔ yi ɖe gɔmedzenu gbɔdzɔ daheawo gbɔ eye miegale didim be miagasubɔ wo tso gɔmedzedzea me mahã? Mieléa ŋku ɖe ŋkekeawo kple dzinuwo kple azãgbewo kpakple eƒewo ŋuti. Mele vɔvɔ̃m ɖe mia nu bena mise la medze agbagba dzodzro ɖe mia ta mahĩ. Amen. Amen. Ok, míava partie B du verset 9. Ebede, comment retournez-vous à ces faibles et pauvres rudiments auxquels de nouveau vous voulez vous asservir encore? Vous observez les jours, les mois, les temps, les années. Je crains d'avoir inutilement travaillé pour vous. Alléluia. Amen. Ame geɖewo egbeawo gabui be yewoagatrɔ yi sãwowoa be ɖoɖowo me. Woda ti nu yi ke agbe yi ke Mawu tsɔ va na mí tso Kristoa dzi. Esiae na be mía tɔ ya, mía fofo ya le wɔ biabia sia be ɖe nu kae le ɖe fia mí magatrɔ yi sã xoxoa be wɔnawo me o. Gake Biblia fi ya gbɔgbɔ kɔkɔea ŋutɔ le ƒoe ɖo Paulo me bena o yedze vɔvɔ̃ dɔ gã yi ke Mawu tsɔ va na mí, amenuvevedɔ yi ke Mawu tsɔ va na mí be míate ŋu ake ɖe Mawua ŋutɔ ŋuti. Mawua ŋutɔ ametia le Yesua mea, yedze vɔvɔ̃ bena ame geɖewo abui. Tsɔ to eyi me ke wogatrɔ yi ɖe nubabla xoxoa me gadzena wɔna yi ke womegale veve ɖe be woawɔ oa, wogadze wo wɔwɔ dzia, eɖe fia bena wode megbe le nyateƒe la gbɔ. Amen. Menya be fonyewo, nya ɖewo hã gale mia si, Evangelist Kuro. Hafi ne mía age ɖe emea, medi be míaxlẽ nane le Mose etɔ̃lia me. Mose etɔ̃lia. Lévitique. Lévitique au chapitre 12, à partir du premier verset. Medi ma comparer nu ame eve ɖewo na mía fofo ya nenye be ele to dzia, ma comparer nu ame eve ɖewo nɛ ne wòakpɔ be nanewo le nubabla xoxoa me yi ke meganyɔ na egbe o. 12 verset combien? Verset 1 à 6. Míaxlẽ le français me. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle aux enfants d'Israël. Mawu ŋutɔe le nu ƒom le teƒe ya. Lorsqu'une femme deviendra enceinte et qu'elle enfantera un mâle, elle sera impure pendant 7 jours. Elle sera impure comme au temps de son indisposition menstruelle. Le 8e jour, l'enfant sera circoncis. Ok. 4. Elle restera encore 33 jours et se purifiera de son sang. Elle ne touchera aucune chose sainte et elle n'ira point au sanctuaire jusqu'à ce que les jours de sa purification soient accomplis. Si elle enfante une fille, elle sera impure pendant 2 semaines, comme au temps de son indisposition menstruelle. Elle restera 70 jours à se purifier de son sang. Lorsque les jours de sa purification seront accomplis pour un fils ou pour une fille, elle apportera au sacrificateur, à l'entrée de la tente d'assignation, un agneau d'1 an pour l'holocauste et un jeune pigeon ou une tourterelle pour le sacrifice d'expiation. Ok, le sacrificateur Verset 6. les sacrifiera, d'accord. Bena nenye be nyɔnu aɖe fɔ fu eye wodzi vi, ne wodzi vi la, wobe nyɔnua ŋuti mekɔ o, anɔ ɖiƒoƒo me nenema. Eye wona ŋkeke yiwo wòawɔ yi ke maɖo afɔ gbedoxɔ me o. Ela nɔ nenema kaka va ɖo gbegbe ke ŋuti kɔkɔe gamea la ɖo. Ela sɔ ɖevia kple alẽ kple ahɔnɛ kɔ yi ɖe nunɔla gbɔ eye nunɔla la wɔ vɔsa. Nyemeka ɖe edzi be egbea ame ɖe la te do dzi ato na srɔ̃a be alo eƒe hamevi ɖe yi ke dzi vi bena wòanɔ aƒe me ŋkeke 33 alo ŋkeke ɖewo emegbe ne wogbɔna woasɔ ahɔnɛ kple alẽ. kple tɔwo va ne woawɔ vɔsa ne woakɔ nyɔnua ŋuti hafi wòate va ge ɖe gbedoxɔa me. Megale nu ma nye fofoa ne le to dzia ne nye nyuie ɖe be enu ma kpa megale o. Alléluia. Amen. Míayi ɖe chapitre 15 verset 19 à 23. Míele xlẽ teƒe afi ɖo elabena ame geɖewo le yi ke womele se ʋeʋea gɔme nyuie ɖe tututu o. Chapitre 15 verset 19 à 23. Ok, merci. Nane dzɔ le teƒe ya, medi be magakɔ eme ne viɖe. Míaxlẽ le français gbe me. La femme qui aura un flux, un flux de sang en sa chair restera 7 jours dans son impureté. Quiconque la touchera sera impur jusqu'au soir. Voilà. Wobe ne nyɔnu ɖe kpɔe ɖo ɖokui eye eʋu le kɔ le ŋuti. Ne ewo yi ke sɔ alɔ sɔ tɔea, Ŋuti kpoa, ela nɔ ƒoɖiƒoɖi. Makɔmakɔ ye nyi. Wòla nɔ makɔmakɔ. Ne enye be nyɔnu ɖe le kpɔ dzinu ayi srɔ̃ fifi nye kpoa, o papa wozɔ kpoa esɔ alɔ sɔ tɔe leke kpoa woya nya be eƒoɖi vɔ ema le sia nu le ɖoɖowoa me be magasɔ alɔ kpɔtɔe o. Ne esɔ alɔ tɔe kpoa wò hã ezu nu ka ɖiƒoƒo be ame. Mekpɔ xɔ lo kpukpuia yi kaka yi ɖe 23. Ok. 20. Tout lit sur lequel elle couchera pendant son impureté sera impur, et tout objet sur lequel elle s'assiera sera impur. Quiconque touchera son lit lavera ses vêtements, se lavera dans l'eau et sera impur jusqu'au soir. Quiconque touchera un objet sur lequel elle s'est assise lavera ses vêtements, se lavera dans l'eau et sera impur jusqu'au soir. S'il y a quelque chose sur le lit ou sur l'objet sur lequel elle s'est assise, celui qui la touchera sera impur jusqu'au soir. Si un homme couche avec elle et que l'impureté de celle 23. 23. S'il y a quelque chose sur le lit ou sur les objets sur lesquels elle s'est assise, celui qui la touchera sera impur jusqu'au soir. Be nenye be nyɔnu ɖe le kpɔ dzinu eʋu le to le ŋuti ye nyɔnua wòva sɔ alɔ sɔ tɔea, wòla trɔ zu ame makɔ makɔ. Ne nyɔnua nɔ anyi le azikpui ɖe dzi, ne ame ɖe va nɔ azikpui wɔn tsa dzia, amea trɔ zu ame ƒoɖiƒoɖi kaka na ela le si ŋkeke 70 eye wòakɔ eɖokui ŋuti, wòanya eƒe awuwo hafi ne wòagate ŋu nɔ kɔkɔe le Mawu ƒe ŋkume. Ekpɔ ya ta ne va Marko ƒe agbalẽ ta megbana hafi gbɔ hafi wòana wò biabia wa. Ne va Marko ƒe agbalẽ ta ma tɔa me xexlẽme 30 kɔ yi 34 me akpɔ be nane dzɔ Yesu va violé se ya, violé sea ele be woakɛ le atisoga ŋuti eviolé sea eya ye Yudatɔwo le kplɔe ɖo be ese yiwo katã wole violea yewoakɔ esea kɔ kɛ le atisoga ŋuti. Marc 5, verset. À partir du verset 25. Ok, 25. En français, Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement. Mais étant allée plutôt en empirant, ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement, car elle disait, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Amen. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui et se retournant au milieu de la foule, il dit, qui a touché mes vêtements? Ses disciples lui dirent, tu vois la foule qui te presse et tu dis, qui m'a touché? Et il regarda autour de lui pour voir celle qui avait fait cela. La femme effrayée et tremblante, sachant ce qui s'était passé en elle, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Mais Jésus lui dit, ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix. Amen. Va en paix et sois guérie de ton mal. Amen. Comme il parlait encore. Merci. Wobena ni le nubabla xoxoa me ami kpɔe fifi dze be nenye be nyɔnua eʋu le kɔ le ŋuti ye owo ɖe wòsɔ alɔ tɔea wòzu ame ma kɔmakɔ eye wòɖo la be nya awu ye wò ŋutɔ wòɖo la be le si bena ate ŋu kɔ ɖokuiwò ŋuti. Alléluia. Fifia le fia Biblia le ɖo kpe dzi na mi be nyɔnua eʋu le kɔ le ŋuti kaka ƒe 20. Alléluia. Amen. Eye eʋu ya le kɔ le nyɔnu ya ŋuti ƒe 20. Vɔa nyɔnua eyi ke wòse Yesu ƒe nya be eya va be yeatsɔ amewo ƒe nu vɔ̃ sɔ ke wo. Me sia ame yi ke le babla ɖe te, ŋusẽ ɖe te. Be magba nyi vɔsawo la be wɔ na nunɔlawo keŋ be woakɔ amea ŋuti o. Vɔ ame ɖe ava eye ame ma ame sia ame yi ke te ɖe eŋutia, wokɔ ɖe eŋutia, nyɔnua ewɔ tsatsa be ke ne ele lekea la, ele be nye hã mate ɖe Yesua ŋuti ale be nu yi wohe va na amegbetɔwo bena woate ŋu ge ɖe kɔkɔenyenye yi me woto lea, ye hã yeate ŋu kpɔ gome le eme. Biblia be nyɔnua va yi sɔ eƒe alɔ sɔ lé Yesu ƒe awu. Eyi ke wòléa, wobe ŋusẽ ɖe do le Yesu me zi ɖeka eye ŋusẽ ya eyɔ dɔ nyɔnua. Aleluya. Ŋusẽ ya yɔ dɔ nyɔnua. Boŋ ŋusẽa eyi ke wòka asi Yesu ŋutia, eʋua ƒe ŋusẽ ne ƒo ɖi Yesu bena Yesu netrɔ zu ame kɔkɔ makɔmakɔ ne Yesu ƒe amisisi yi ke le edzia magawɔ dɔ ke o. Aleluya. Parce que ame sia ame yi ke nye ame makɔmakɔa, amisisi ɖe kpe yi ke Mawu da ɖe edzia magate ŋu wɔ dɔ o. Vɔ le teƒe ya, Yesu ƒe amisisia, nyɔnu ya ƒe ʋu ƒe ŋusẽ yi ke nana amewo gena ɖe makɔmakɔnyenye mea, mekpɔ ŋusẽ le Yesu ŋuti o. Gake ŋusẽ ɖe do le Yesu me yi ke kpɔ ŋusẽ ɖo ese ma yi ke gblɔna be ne ame aɖe le eʋu ƒe nɔnɔme me enye ame makɔmakɔa, ese ma mekpɔ ŋusẽ ɖo Yesu ƒe ŋusẽ yi ke wòkɔ va dzi o. Eye Biblia be eyi ke nyɔnua ka asi Yesu ŋutia, ŋusẽ ɖe do go le eme eye ŋusẽa yɔ dɔ nyɔnua. Zi ɖeka nyɔnua ŋutɔ tɔ vɔvɔ̃. Eye Yesu da ƒu ame kae ka asi ŋutinye? Elabe edo dzesi be ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋusẽ ɖe do go le ye me, atraɖitɔ ƒe ŋusẽ. Ta ege ɖe ame ɖe me be ame kae ka asi ŋutinye o. Eye nusrɔ̃viawo gblɔ be, O Aƒetɔ, ame gbogbo yawo mimi wo gbɔa, ava biɔ be ame kae ka asi ŋuti. Amewo le lili ŋutiwò gbɔna xoxoe. Ao, eya ya le tɔxɛ, ŋusẽ ya ya le tɔxɛ. Ta ame ɖe sɔ eƒe alɔ tɔxɛ kɔ kam. Eye nyateƒe nyateƒea, nyɔnua va dze klo eye wòtoe nɛ be, Aƒetɔ, enye eŋu le kɔ le ŋutinye ƒe wuieve, eye mezu ame makɔmakɔ le vɔsa ɖe sia ɖe. Wobe eto vɔsalawo gbɔ, eto dɔkitawo gbɔ, eto teƒe sia teƒe, gake eŋuti mekɔ kpɔ gbeɖe o. Aleluya. Ta eyi ke wòva ka asi Yesu ŋutia, nɔnɔmea trɔ eye nyɔnua le gblɔ nɛ be, Enye nu yi ke le dzɔ ɖe dzinyea, eƒe geɖewoe nyea ƒe wuieve. Vɔ eyi meka asi ŋutiwòa, enua tɔ te enuma zi ɖeka. Eye Yesu to nɛ be, Nuka? Wò xɔse ɖe wò. Nyɔnu ame makɔmakɔ ma, eɖo xɔse ɖe yi ke le wɔ yeƒe dɔ. Eye Yesu to nɛ be, Yi le ŋutifafa me, wotsɔ wò nu vɔ̃wo tsɔ nuka? Tsɔ ke wò. Ne mía fofoa le toa dzia, nenyae nyuie ɖe be nanewo le dzɔ le nubabla xoxoa me. Womagate ŋu dzɔ egbe o. Womagate ŋu dzɔ egbe o. Esrɔ̃wò kpɔ dzinua, womanye to le abati dzi o. Melé o. Megale nɔnɔme ma, megale o. Vɔ tsã ne ble zoblo, womamlɔ abati dzi kpli o. Yehowa ye zu ame makɔmakɔ. Ele be nyɔnua nava nɔ kɔe ɖe eme kaka eƒe dziɖuɖu ne wòavɔ. Egbea, àte ŋu anyi kpli ɖeko wò ŋutɔ afẽ wònye be nàva ka asi ʋu ma ŋuti be ye yeadzrɔ̃e kpɔ. Aleluya. Ta wò ŋutɔ hã manya kpɔkpɔ na wò. Voilà. Ta enu mawo yiwo amewo le gblɔ be nanewo le nubablawo me yi ke womaɖe ɖeke le eme o be lekelekea, enya mawo katã hã wonyi nu yi nye nu makɔ, nu gɔme ma masemase. Ne míatɔ le to dzi le ŋdi ya, ne eva suivre mí nyuie ɖe, ne nu ko mí le gblɔa, ne enya ɖe le sia, ne mi do go le teƒe ya eye mete ŋu va oa, mete ŋu va ye o. Vɔ ne nya ɖe le si emegbea, ate yɔ mi. Amen. Mawu yra mia tɔa ɖe numekɔkɔ siawo ŋuti. Esia ɖee fia bena ese aɖewo li me me eyi me ke nèle nya gblɔm zi ɖeka me le kui be ame gbogbo wobe le full ameha wo sɔgbɔ gake nyɔnua ka asi ame geɖewo ŋuti hafi va ke ɖe Yesua ŋutɔ ŋuti. Ke ame gbogbo mawo ɖe nu kawo va trɔ zu? Aha, wozu ame makɔmakɔwo. Wozu ame makɔmakɔwo. Aleluya. Pastor Dogbe nɔ dzra ɖo miasɔ nya na wo. Ma mi ma gblɔ na mia tɔa be ɖe eya ŋutɔ ne yi susu me. Egbea se ɖewo li bena ne le dagbe le teƒe aɖe, teƒe ama ade, ama adrea gbɔa, c'est à dire le Biblia me lo, nubabla xɔa me, wobe ne yi dagbe le teƒe aɖe, teƒe ama ade, ama adrelia kɔa, Afɔ magba. Afɔ magaka anyigba ma dzi o. Pastor ya la te ma zɔ ɖe serviteur de Dieu ye be enyo alo. La gate ma zɔ ɖe se yawo dzia. Alléluia. Enu geɖewo li. Enu geɖewo li yi ke, par exemple, le tout premier né d'un mâle humain, c'est-à-dire ɖevi ŋgɔgbevia ɖeka kpa la tsɔe atsɔ consacré na Yehowa Mawu. Me kae gale wɔe egbea o? Míwo ŋutɔ sans lire les versets bibliques, enu gbogbo ɖewo li mi se gɔme be ɖe. Kristo ɖe mí tso eme. Gake ame dzi ma ma ke gbɔ atsɔ gbea na ame dzi ma biɔ se be nenye be eva xlẽ teƒe aɖe na que Matthieu chapitre 5 verset 17 afi ke wògblɔ be Yesu be ne zu bleame ɖe ne zu bleame ɖe ne be ɖe se ɖeka kpɔtɔ le Biblia mea amewoa la trɔ zu ame kpɔtsiakpɔtsia le amewo dome ɖe. Ne ebia mi nyawo tɔgbe ɖe nya ke mi ate ŋu ɖo eŋuti nɛ o. Ebe ese kewo mi le gblɔ kpata be miawa esewo ŋlɔe ɖi vɔ vɔa ya eva ye ŋva be yeatsrɔ̃ sia o vɔa yeva be esia ne wu nu zɔ. Ke nenye be esewo katã kewo le Biblia me na be ɖe ɖe iota c'est-à-dire point sur i ɖeka kpɔtɔa ese la ƒoe yeaɖi ɖe amea kpɔtɔ le Mawu gbɔ ye enya ke miate ɖo ŋuti na mia. Ok, nu ya ɖe míana todzinɔlawo woase gɔme. Ase gɔme nyuie ɖe alo. Mateo ƒe agbalẽ ta 5, xexlẽme 70. Enu yi ke Yesu le gblɔ le teƒe ya, ele be amewo ɖo la se egɔme. Amen, amen. Gɔmesese le enya ŋuti. Amen. Mateo ƒe agbalẽ ta 5, xexlẽme 70 woaxlẽ. Ebe migabu xa bena meva se la alo nyagblɔɖilawo tu ge o. Nyemeva wo tu ge o, ke boŋ wo nu wu ge meva. Ape. Yesu be le teƒe ya Yesu le ƒo nu le dukɔ ɖe dome eye dukɔ ya nye Mawu ƒe dukɔ. Ɖo to nyuie ɖe wo yi ke le to dzi mate ya. Dukɔ yi me Yesu le ƒo nu ƒo lea, Mawu ŋutɔe ɖo dukɔ ya anyi na ye ŋutɔ ɖokui eye wòyɔe be yiƒe dukɔ yi ke nye Israel. Woawoe Mawu sɔ ese kɔ na. Woawoe Mawu kɔ ese kɔ na be woanɔ agbe le esea me. Ta Yesu le nanam ne Israel ƒe dukɔa nedo dzesi be eyi ke yae va nu yiwo wɔm yele eye wole kpɔ vovototo kple le nu yi wɔm yelea me kple woƒe sewo nu la, yedi be woanya nyuie ɖe be ya yemeva be ese yi Mawu kɔ na woa, yeaɖee dzo le woƒe asi me o. Vɔa dɔ yi ya yekɔ va be yeava wɔa, eyae nye be esea ƒe dɔ yi ke dze be wòawɔ eye mete ŋu le wɔe le wu nu oa, eya ta eya yeva be yeava wu enu. Aleluya. Ta Yesu le gbɔgblɔm be nyemeva be maɖe se yi Mawu kɔ na mi dzo le mia gbɔ o. Nye gake meva be mawu enu edɔ yi mia me tsɔ va eye mele wɔ eye mi le kpɔe be mele da le miaƒe seawo dzia, nye mele da le sea dzi o. Esea le teƒe na mi elabe miawoe wotsɔ sea na. Mia Mawu ƒe dukɔ ye wotsɔ sea na. Ta ne mia dometɔ ɖe Ese yi Mawu kɔ na mi, ne mia dometɔ ɖe ɖe se ɖeka, vitukui ɖeka to le mea, ne nyae nyuie ɖe be le dziƒofiaɖuƒea mea, mianyae nyuie ɖe bena miazu suetɔ. Elabena Israelviwo la, nu yi kpɔ ŋkume na wo egbe, nye ame Israel, nu yi kpɔ ŋkume na wo egbea, eyae nye subɔsubɔ yi Mawu kɔ na wo be woawɔ. Sabat ƒe subɔsubɔ yi Mawu kɔ de asi na wo la wɔ la, womato le eme kpɔ gbeɖe kaka Yesu la va o. Aleluya. Eya Yesu le na ne woanya nyuie ɖe bena woawo ya la, ese ye wokɔ na wo woazɔ le edzi. Ta esia me ko woɖo la nɔ. Wobe ame yiwo woadrɔ̃ ʋɔnu la, woadrɔ̃ ʋɔnu ame yiwo menya se o. Ke ame yiwo nya se la, woadrɔ̃ ʋɔnu wo le ese nu. Aleluya. Ta dukɔ ma la, Mawu ƒe dukɔ ma, wogakpɔtɔ le vɔsa dzi egbegbe, wogakpɔtɔ le ɖoɖoa dzi egbegbe le Israel. Vɔ míawo ɖe, mí menye Mawu ƒe dukɔ o. Ame yi ke le to dzi nese nam nyuie ɖe be mí menye Mawu ƒe dukɔ o. Míawo ya la, Mawu ƒe viwo míenye. Elabe woŋlɔe ɖi be am, eva ye ŋutɔ tɔwo gbɔ eye ye ŋutɔ tɔwo gbe be yewomaxɔ edɔ yi ke wòtsɔ va o. Wolɔ̃ be yewoanɔ esia nu le Mawu ƒe ɖoɖoa nu, edze wo nu. Ke míawo yi ke xɔ edzi se la, Wona mí ŋusẽ be míazu Mawu ƒe viwo. Vovototo yi ke le mía kple Israel ƒe dukɔa domea, eyae nye ma. Míawo ya la, ame ƒeƒlewoe mínyi. Woxe fe ɖe ese yi ke le kpɔ ŋusẽ ɖe mía dzia. Yesu Kristo va xe fe ɖe eta. Eya tae wogblɔ be yeae va be yeawu nu. Agba ma nyi kɔkuti le kɔ dzi na mía, ya yeawu nu. Yeawu nu eye eƒe nuwuwu ne èxlẽ kpukpuia kɔ yi gɔmea, àkpɔ ale yi ke wòwu nu ɖa. Mawu yra wò pastor. Ne èxlẽ kpukpuia kɔ yi gɔmea, míana exemple ɖeka ne todzinɔlawo woase le yi ke wòwu nu ɖo le kpukpui wuienyia me. Kpukpui wuienyia. Elabena vavã mele egblɔm na mi bena, va se ɖe esime dziƒo kple anyigba nu nava yi la. Yota ɖeka alo ŋɔŋlɔdzesi ɖeka nu mele yiyi ge tso ese la me va se ɖe esime wo katã nava ve me o. Voilà, ebe ɖeka ŋutɔ na to le me. Ta Israeliwo sɔ sea na ezo ŋugbagblẽwo la ɖe ɖeka tete to le me. Ne zo gblẽwo ɖe ɖeka to le mea, woɖo ŋu ɖi kple ame yi ke sɔ esea na wo. Vɔ yi kpukpui 11 mea kpɔ nu ke dzɔa. Kpukpui 11. Mise wogblɔ na blematɔwo bena. Le nubabla xoxoa me ma. Mègawu ame o. Ke ame si ke awu ame la adze ʋɔnudɔdrɔ̃. Ke nye la, mele egblɔm na mi bena, ame sia ame si le dɔmedzoe dom ɖe nɔvia ŋuti. Ɖe nɔvia ŋuti la, adze ʋɔnudɔdrɔ̃. Ok, kpɔ teƒe ya, Yesu be yemeva be yeaɖe sea dzi o, vɔ yeva be yeawu nu. Ta le sea ƒe dɔwɔwɔ mea, na Israelviwo nyi be ame ɖe yi ke do dzi wu nɔvia la, ele be woakɔe yi ɖe ʋɔnudrɔ̃lawo gbɔ. Vɔ le eya ƒe nuwuwu mea, eyae nye be ne ame ɖe do dɔmedzoe ɖe nɔvia ŋutia, wola kɔe kɔ yi ɖe ʋɔnudrɔ̃lawo gbɔ. Egɔme ɖe, ne medo dɔmedzoe o, mate wu nɔviwò o. Ta Yesu di be yeaxe mɔ na dɔmedzoeɖoɖo yi ke kplɔna ame yina ɖe amewuwu mea, di be yeaxe mɔ nɛ. Eya ta ye wòtso gblɔ be yia yeva be yeawu enu be enua magate kpɔ ŋusẽ ɖe mia dzi agano wu mia nɔnɔewo le yia, elabe edza ɖo dɔmedzoe kaka va yi ɖo degré ɖe hafi nàte wu nɔviwò. Vɔ nyea medi mawu ŋusẽ ma nu, eyae nye be ame sia ame yi ke ɖo dɔmedzoe ɖe nɔvia ŋutia, nenyae nyuie ɖe be yedze na ʋɔnudɔdrɔ̃. Ta nenye be mèɖo dɔmedzoea, mète ŋu dza wu nɔviwò o. Ta Yesu di be yeaxe mɔ na Israelviwo ƒe dɔmedzoeɖoɖo yi ke kplɔna wo kaka wobe wuna woa nɔviwo ye woakplɔ wo yi ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ mea, yeawu nu na nɔnɔme ma. Eya ta ye wòkɔ enya ya kɔ gblɔ na wo be yea ɖe ko yeva be yeawu nu. Merci beaucoup. Hallelujah. Amen. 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 Aƒenɔ, nane gɔme li ke Mawu ƒe ame geɖewo mele se gɔme egbea o. Míegblɔe va yi le fie tsã bena ese ha vee li Biblia me. Il y a des lois cérémonielles, il y a des lois morales. Loi morale abe mègawɔ ahasi o, mègawu ame o, mègawɔ amatre o, mègasubɔ trɔ̃ o. Le dix commandements par exemple, mègasubɔ trɔ̃ o. Ɖe ŋkeke ɖeka ɖe ga eye nàsubɔ subɔ wò Mawu. Il y a des lois morales. Gake après ces lois morales, il y a d'autres lois cérémonielles. Enye kɔnuwɔwɔ. Kɔnuwɔwɔ ƒe sewo. Ke loi morale yi ke nye amegbetɔ ƒe ade alo amegbetɔ ƒe susu me alo amegbetɔ ƒe dzi ƒe nu nyui nu nyui wɔwɔ ƒe sededewoa, Yesu ŋutɔ gɔ̃ hã meɖe ɖeke ɖa o. Togbɔ be eku le atitsoga ŋuti hã boŋ wogava ɖo ekpe se mawo dzi. Gake kɔnuwɔwɔ ƒe sewo katã yi ke le Biblia mea ƒe ɖeke megale eme vam le Kristo ƒe subɔsubɔa me le Eglise, l'Eglise du Seigneur Jésus-Christ me o. Hamea megale se mawo ƒe ɖeke te o, abe ɣletiwo xexlẽ, abe ŋkekewo xexlẽ, abe kɔnuwo wɔwɔ, elã vovovowo wu le gbedoxɔ me. Esiawo katã, agble ale yi ke woada agble ɖo ne hawòvi wu enyi na wò, ale yi ke nàɖo eteƒe nɛ kple enyi bubu yi ke nàwu le esi alo nàxɔe le esi. Ese vovovo yi ke wonye kɔnuwɔwɔ ƒe sewo ŋutie wole gbɔgblɔm be womegale veve ɖe le nubabla yeyea me o. Gake se yi ke wonye susu me ƒe se abe mègabu vɔ̃ le hawòvi ŋuti o, ne convoite pas la femme de ton prochain, ne esɔe le nubabla xoxoa mea, le yi ke woŋlɔe ɖoa, wola gazãe pɛpɛpɛpɛ le nubabla yeyea me. Se yi ke gblɔ bena, Mègakpɔ hawòvi ƒe nu ne wòatsi ŋkuvi ta na wò kakaka o, ne convoite pas les biens de ton prochain. Ale yi ke woŋlɔe ɖi le nubabla xoxoa mea, nenema ke woagazãe pɛpɛpɛpɛpɛ le nubabla yeyea me. Amen. Donc il y a deux types de lois, des lois morales. Ese yi ke nye susu me ƒe sewoa, woawo ku ɖe amegbetɔ ƒe agbenɔnɔ, agbenyuinɔnɔ ŋuti. Amena. Amena. Ke nu yiwo katã ku ɖe kɔnuwɔwɔ ƒe sededewo ŋutia, woawo ye Kolositɔwo ƒe agbalẽ ta ve kpukpui ame wuiade va se ɖe ame wuienyia le gblɔ bena vɔvɔli ye wonye na megblɔ na wo va sɔ dogbe menya be nya geɖewo le asiwò. Vɔvɔli wonye na egbe ƒe subɔsubɔa elabena ame tia ŋutɔ yi ke mi Biblia le dzia enye Mawua. Yi ke la ɖe eɖokui fia tsɔ to Mawu ƒe Vi Yesua me. Amen. Ele mía dome egbea vɔ. Ame yi ke Mawu dzi be wòava xexea me ava xɔ na amegbetɔa, enye Yesua. Eye eya tae wowɔ sea ɖo. Ke eyime ke ameawo ŋutɔ va ɖe, nu kae wògahiã be míayi ɖe ese wluiwluiwlui yi ke nye kɔnu ƒe se mawo gbɔ atsɔ wɔ? Amen. Eye susu ɖe va na ame be mabia pastor yi ke bia biabia se be ɖe, ɖo e, ne hafi ne woatu xɔ, ɖaɖi vi ne edifice wowɔna plan ne xɔa. Eyime ke nèwɔ plan ne xɔa vɔa, ne wòva eme be nètu xɔa vɔ, nètu xɔa vɔ ɖe, nu kae plan gahiã bena nàtsɔ wɔ? Nubabla xoxoa, l'ancienne alliance est un plan de l'édifice de l'église qui doit arriver. Et le corps, le temple vrai de l'édifice est en Jésus-Christ. Eye me ke nubabla xoxoa fia plan yi ke dzi woava tu Mawu ƒe hamea ɖo eye amewo zɔ ɖe sea dzi kakaka va se ɖe yi me ke ametia ŋutɔ yi ke nye Mawua va ɖo xexea me tsɔ to via dzia ɖe, nu kae wogahiã be míazã plan atsɔ wɔ? Amen. Ne Dieu fini, déjà ame bubuwo le gblɔ be ɖe, non, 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 be plan ye míagazã. Plan yi ke wotsɔ tu gbedoxɔa alo plan yi ke wotsɔ tu edifice-a, plan ye míagazã ke enye bometsitsi ƒe nane yi ke ame geɖewo gale zazãm egbea. Agatrɔ tu xɔ bubua alo nu kae míagatsɔ plan sɔ wɔ? Ɖeko wotsɔna plan ma kɔ atsɔ do valise ɖe me le afi aɖe. Nu yi ke Yesu le gbɔgblɔm be womegaɖe yi o ta egɔme ye megazẽ plan o. Megazẽ o. Plan yi ke wotsɔ tu xɔa megazẽ o. Est-ce que wola zẽ plan? Plan ɖo la nɔ eteƒe. Nu ɖe sia ɖe ale yi ke wota fotoawo ɖoa, wo katã wola nɔ wo teƒe. Gakea exɔa ŋutɔ le mía dome vɔ. Ametia ŋutɔ le mía dome vɔ. Megahiã be míayi ɖe plan gbɔ o, aganɔ zɔ ɖe plan ƒe ɖoɖowo dzi o. Amen. Pastor Dogbe nya ɖewo le asiwò me nya. Amen. Ke Mawu yra mi. Mída akpe na Mawu ɖe mía tɔ ƒe agbe ta. Eye le nyateƒe mea, déjà ne míaƒe pastor alo serviteur ne le mía dome fifia, eye ne tsã le ɖe eƒe versetwo toa, eye míagblɔ be míakpe ɖe eŋuti. Ɖewohĩa zi geɖea míexlẽna Biblia vɔa mí mese ɖe egɔme ya sɔe be nua ye wole gblɔe wa vɔ mele se woe mele se egɔme o. Donc ne selon nu ke míatoa nu ko míatoa gblɔ kaka va yi fifia, ne ɖe wòle fifi ye etsã ɖe eƒe versetwo toa, ye míabe míakpe ɖe eŋuti sugbɔ. Vɔa ɖeko nye menya ne be kaka na ne fifia ekpɔ se nu kewo Mawu be ameha le egblɔa, menya ne Amewo la nɔ to dzi. Aha. Sa ne míkpɔ Biblia me ɖe, Mawua ela nɔ na Mose be ke mi nya ke mi nya ke ma pasɔ le gblɔa, eyɔ si be Mawua vovototo va le eme pasɔ nene. C'est-à-dire enua gbe nyi be ne ɖe nubabla xoxoa na ɖoŋtsi ke Mawu le dzia, Yesu ma meɖo la va o. C'est parce que be ɖoŋtsia meva o, ɖoŋtsia meva o, Mawu mekpɔ ɖoŋtsia o. Donc ne ɖoŋtsia be vava ye ŋuti bele ta mɔa kakakakaka le kplɔ amegbetɔwo ɖɔɖɔɖɔɖɔ kakaka tsɔ va ye be ɖoŋtsia gbɔ. Donc ye ŋuti megblɔ mi sɔ va yi tsã be esia yi ne Mawu ƒo nu ƒoa le ebe nu eti gblɔ nya verset ti dzidzi ɖekpeɖekpe. Il y a le désir de Dieu dedans. Mawu be dzidzi ɖe nɔna Mawu be nya ko keke me. Ele ati ƒo nu ƒo gbãgbãgbã. La te yɔ viwo va vivi lo. La te yɔ viwo va vivi. Agblɔ na be be ƒle ami dze va na, ƒle zomi va na. Be ƒle zomi va na. Bon, ti gblɔ nya ɖe kpekpe yi fi aleke gblɔ be leke to ne zomitɔ be leke kutɔ leke leke. Dzidzi ke le asi o. Zomi. Egoe. Bon, nu ɖe yi gawɔ kudo zomia, ye ŋuti le dɔ ɖi dzabe ne beble. Donc, ya kpɔtɔe ko kekeŋ kplɔ kutɔwo kekeŋa, woawo megba le valable oa. Zomia be vava ye gbe le gbogbo ɖe. Donc, c'est-à-dire mi ne nɔ dzi nu ke nyi Mawu be dzidzi le Mawu be nya me. Le Mose be agbalẽ atɔ̃lia, tabla 12 tso kpukpui blaevea, matsɔ kpe ɖe pastor be nya dzi koe nye be miavu ɖeke o. Wogblɔ le teƒe ma be ne womekpɔ nyɔnuvi ɖe le aƒe o, ŋutsu ɖe ɖe nyɔnuvi ɖe ɖetugbedzevi ɖe vɔ womekpɔe le aƒe o. Ye wova doe ŋutsua be kplɔ nyɔnua yi aƒeme vɔ ye wòva do dzesi be nyɔnua ŋutsu bu de asi eŋuti keŋ gbɔ eye va na nu ɖe ta vi. Biblia be wone kplɔ nyɔnuvia yi ɖe etɔa be xɔxɔnu eye woayɔ ame dua katã ye wola ƒu kpe nyɔnuvia ne wòaku. Woada kpe nyɔnuvia kaka baku. Fifia ke Yesu va va le wɔ eƒe dɔa. Yohanes ƒe agbalẽ tame nyia. Yohanes ƒe agbalẽ tame nyia. Tso xexlẽme ame atɔ̃a. Nu ma tutu dzɔ le funu. Xexlẽme ame atɔ̃a alo ne mi tso Amenea. Et la plaçant au milieu du peuple, il dit à Jésus, Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Donc toi, que dis-tu? Wokplɔ nyɔnua va le Mose be kɔnua nua woɖo la tsɔ nyɔnua ɖo tsitsi la ye wola ƒo kpe nyɔnua kaka ba ku parce que wowɔ ahasi. Esia ye gblɔe. Ye le Mose be agbalẽ atɔ̃lia mea egblɔ be ame si ke wɔ nenem be nua ewɔ nu makɔmakɔ. Nu ka Yesu to na wo? Ebe mia dometɔ si ke ŋuti bodada mele oa, ame yi ke ŋuti nu vɔ̃ mele oa, ne ne nenye ame gbãtɔ si ke la ƒo kpe ame ka ƒo kpe nyɔnu. Ame ɖeke mete wɔe o. Yesu le dzidzi be ye luʋɔwo nekpɔ ɖeɖe, menye luʋɔwo netsrɔ̃. Mawu se veve sugbɔ le Ancien Testament me. Le setsia mea, ke ɖeke ne Eliya yɔ ba be nusrɔ̃lawo va ye wote kamea kaka be ɖo dzi. Mawu ɖe be ŋusẽ ɖe go. Ye Biblia ɖo kpe dzi be dukɔa keke de ta agu be Mawue dze na bubu. Nu ka ta wola ba wɔ ame mawo? Woɖo la amewo la tso wola kplɔ amewo va dzimetɔtrɔ gbɔ ye. Vɔ Eliya sẽ tame tso ta la be pasɔ yi no sa nɔ bia mi sɔ be ɖe pasɔ kae la te ŋu tsi te gbe la ale ŋu nɔ be wole vodu subɔm ta be Aso ta na wo. Aso ta na wo. Ok. Menya ɖe míabe serviteur ase biabia ma nyuisɔ ake ŋgba ye eba me mele kɔ ɖe. Parce que pratique ɖo le Ancien Testament me ɖe. Mesɔ ku awu menyɔ be woagawɔ nu ke Mawu be amea gblɔ ye ma menyi be gblɔ be nubabla xoxoa megali be womeganyɔ be woazã nubabla xoxoa o ɖe. Ele gblɔ be ɖe wɔna ɖewo lia womagate ŋu wɔe egbe o ke Yesu va ku o. Nu ka wɔ míŋgba li vɔsamlekpui gbea abe nɔ tso alé be ʋu ɖe dzi o. Ke gbɔe míakpɔ tsɔtsɔ ko xɔmetsovɔ xɔmetsovɔ ɖo la ne game ne mía eme ko be mínyi pastor mí le tsɔtsi xɔme míanɔ anyi da ɖi dukɔ la nɔ tsɔ egbɔwo va ye míanɔ yi kɔkɔeƒe be kɔkɔeƒea anɔ meke nyi kɔkɔe kɔkɔetɔ kɔkɔetɔ yɔ kiɛsɛn. Donc Yesu di be nuwɔwo ne nuwɔwo ne tɔ tea ne tsɔ bon ne be míate ne ame ɖe la te ŋu to asi tsɔtsi ɖe ke egbeawo ba le xɔmetsovɔ agbalẽ ye wole wɔ la elã agbo ye woawu keŋ gbɔ ye amea be nu Mawu la tsɔ amea be nu vɔ̃ kea wone to asi tsɔtsi ba na mí. Wole wɔ agbalẽ Ela te le, ela te na anyi. Ele egbea Ela te na anyi. Ela te ŋu. Ela te na anyi. Menyi be eli o. O miɔ mi nya be le wa ela te na anyi parce que tout est possible. Nu sia nu le. Wole zã ɖe kpekpe gbea. Effectivement wole zã ɖe kpekpe. Par exemple, encens zazãwo le gbedoxɔ me sã le nubabla xoxoa me. Amewo gba le zã encens egbea. Ŋdadza, parfum zazã. Donc, alors que 1 Pierre, 1 Pierre 1, 18, Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ. Un verset combien? Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbã kpukpui ame wuinyia. Ok, donc nous lisons en français. Sachant que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous aviez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Christ, mais comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Voilà. Nu yi nane alẽ wu nubali gbea wòa yea? Amegbetɔ ɖe mía ta. Wowu amegbetɔ ɖe mía ta. Amegbetɔ tsɔe be ʋu kɔ ɖa ɖi. Nu yi kpɔ Mawu le dzi tso kaka gɔmedzedze ye wa lo. Nu ma ye. Edzi kpoe Mawu tɔ blewu blewu blewu. Mikpɔ keŋgbe Egypte woadzo le Egypte, dukɔa la dzo le Egyptea, mikpɔ alẽ ɖo ʋue va kɔ ɖe anyi. Wowɔ nu ɖe kpekpe vɔ Farao mena tɔ. Wowɔ nu ɖe kpekpe Farao gbe. Wowɔ nu sia nu Farao gbe. Alẽ be ʋu, zã yi me wowu alẽ be ʋua. Farao gblɔ be kaba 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 midzo. Donc si be leke gblɔ vɔvɔli, Yesu be vɔvɔli le nubabla xoxoa me kakakakaka ye va do ŋutilã. Eti Jean 1 Jean chapitre 1 verset 14 be enya mavɔ la va trɔ zu ŋutilã si ke nɔ anyi le amegbetɔwo dome. Mabia wò nya ɖe sia pastor. Be ɖe nu ke le ɖe fu na amewo be womasɔ wo ɖokui sɔ wɔ ɖeka kple Yesu. Yesua ŋutɔ ke le nye Mawu be vi agbeagbea, ame ke ŋuti wole wɔ vɔsa geɖewo le nubabla xoxoa me. Ye boŋ ame bubuwo gasusui be nu ko wole wɔ ye Mawu mele kpɔ ŋudzedze le nubabla xoxoa me o. Ye kakaka be va hiã be wole sɔ amegbetɔ vevi ɖeka yi ke nye Mawu be vi asɔ sa vɔ ɖe mía ta. Ame bubuwo gatrɔ dzo le nubabla yeyea me gatrɔ yi ɖe nubabla xoxoa me. Nu kae le ɖe fu na amewo ŋgɔna? Egbɔ míaɖo ɖoɖo gbe míawo ŋutia. Parce que ame ɖe ƒo nuƒo ye mi be míakɔ nu me ne le to dzia la se. Afi ke Yesu Yohanes ƒe agbalẽa me wokplɔ nyɔnua va eye Yesu woto na Yesu be le Mose ƒe ƒoa nu abe ale yi ke woxlẽ fifi la nenemae wode gbe asi na yewo be yewoaƒu kpe nyɔnua ma. Ebe nu yi ta mekɔ bubuia nɛ. Ele biɔm, ele to nam be, megblɔe nɛ gbe ɖe ko le gblɔa, ele to nam be nu yi ta ye ameawo mate ŋu ƒu kpe le fi ma oa, ele. Be menye be Yesu ŋuti be vava ŋuti ye ameawo mete ŋu ƒu kpe nyɔnua o. Voilà. Be voilà. Enua me ye meɖo la ke va va kɔ na mi. Ele gblɔ nam, makpɔ be nɔ, ebena Le sia nua, nenye be wolé nyɔnu ɖe le ahasi mea, wola ƒu kpe nyɔnua parce que nyɔnua esrɔ̃ le esi ahasi ye be va yi wɔ parce que ahasi le go na matre. Wobe yewolé nyɔnu ya le ahasi me ye yewokplɔe va. Ke ne wobe ame ɖe wɔ ahasi la, enye ame ame eve, ŋutsua kple nyɔnua ye wɔ ahasi. Fifia wokplɔ nyɔnua ɖeka va. Yesu nya bena woda le ɖoɖoa nu, eya tae wòbia wo be, Ame kae le woawo ya woa dome ye mewɔ nu vɔ̃ o? Fifia woɖo ŋku be, Aa, yewoɖo la ke lé ŋutsua dza va. Biblia me me me. Fi ka ye le Biblia me? Ao, le commentaire-wo mea, le menye Biblia ɖeɖe o, nugɔmeɖeɖe yi ke me woɖea ye be ame ɖeka mewɔna ahasi o. Ele me. Voilà. Donc woa ŋutɔwo le kpɔ wo ɖokui zi ɖeka be yewole condamné. Yewole condamné. Donc womagate ŋu ƒu kpea o. Fi yi ke wona be woɖe ati le ekpea ƒuƒu lea, ye nua be Yesu trɔ le ŋlɔ esea ɖo anyigba ye woa ŋutɔwo le xlẽ. Nu yi wobe Yesu le ŋlɔ ɖe anyigba, esea ye be le ŋlɔ ɖe anyigba be wobena ne mi lé nyɔnua kple ŋutsua woame evea, fifi ameawo trɔ le kpɔ nu ke Yesu le ŋlɔ ɖe anyigba, ekpɔ se be ah ɖekadze ya nya yewobe gɔme. Vɔa eye na be ame sia ame sɔ kpea sɔ da ɖe eye na be wodzo. Vɔa metoe nɛ be le Hebritɔwo ƒe agbalẽa me yi ke wose ye wole gblɔ be eme ŋkɔ na ye oa, Hebritɔwo ƒe agbalẽ tamasekea tso xexlẽme gbãtɔ yia ɖe, ekɔ nu ɖewo me le funu yi ke eɖo la se gɔme be Yesu be vava ɖe, eɖe nu gbogbo ɖewo ɖa yi ke womagate ŋu wɔ egbe o. Wobe aɖu ɖe aɖu teƒe, ŋku ɖe ŋku teƒe. Metsɔe le be ne wogblɔe le blema me wa, Yesu ya le gblɔ be ne ame aɖe wɔ nu gbegblẽ na wòa, mègaɖo eteƒe nɛ kple evɔ o. Ta ne ekpɔ be Enu ma wole ɖee ɖa wole wu enu ye be womagate ŋu wɔe nene o. Ne ame ɖe wɔ nu aɖu ɖe aɖu teƒe woayi ko gblɔ le blema me ɖe, magate ŋu nanyi o. Egbe par exemple, ne wobe yeawɔ aɖu ɖe aɖu teƒea, wola mlɔ prison. Prison wola yi, wola condamné o. Wola sɔ wo do gakpa me be ame ɖe wɔ nu ɖe na wò kpɔ wola be yeaɖo eteƒe nɛ be nubabla xoxoa me le xlẽ le, woŋlɔe ɖo funu eye la wɔe ŋlã se ɖevi woanyi sɔ be ame kewo le bi nu me be Mawu be ame dɔdɔ yewonyi, Mawu be ame siamina yewonyi ɖe. Eli so ta na hunɔwo le Biblia me. Woatsa wo ne to egbe ame yiwo be yewomasubɔ Mawu ɖe, woaso ta na wo ne míakpɔ le nubabla xoxoa mea ɖe, le nubabla xoxoa mea. Le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia mea, Biblia gblɔ be, Ne nɔviwò, se ɖa, ne nɔviwò, etɔwò vevi, nɔwò vevi, di be yeakplɔ wò dzo le Mawu subɔsubɔ mea, wò newui. Bien sûr. Bien sûr, nenema. Ne le nene nu katã míawo míagate ŋu evangeliser míaƒe ƒomewo be míakplɔ wo dzo le trɔ̃subɔsubɔ me. O, ke woawo tsã la bu mí. Míate ŋu awu amewo ɖi. Vɔ amewo Kristo, amewo ta ye Kristo va ku ɖo míate ŋu awu wa. Alléluia. Wola ƒu kpe o, wola lapide o. Deutéronome 13, ebena ne nyi ne míate ŋu miakpɔ ɖa. Wobena Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, Deutéronome 13, à partir du verset 6. Kpɔ nu yi wogblɔa. Yo, alléluia. Xlẽ na kpɔ. Míaxlẽ. Radiodatɔ ƒe tɔwo le gentil. Woana mi 2 minutes. Míawo nu. Xlẽ. Verset combien? À partir du verset 6. Verset 6. Nu ma mele gbegbe mele sɔ. Ɛ français mele ma sɔ kaba kaba. Ke woawu nyagblɔɖila alo Deutéronome 13. 13 à partir du verset 6. Eh, maintenant. Xlẽ na mi. Ke woawu nyagblɔɖila alo drɔ̃ekula ma le esi wòbe miatrɔ le Yehowa, mia Mawu si kplɔ mi tso Egipte-nyigba dzi eye wòɖe mi tso kluvinyenye ƒe me la yome la ta. Le esi wòbe miate ɖa le mɔ si Yehowa mia Mawu ɖo na mi la dzi ta. Ele be miaɖe vɔ̃ la ɖa le mia dome. Kpɔ egbe míaƒe tsɔtsiwo me. Dzila la to na ɖevia be yi afi ke lia, ne nyi Mawu be yeasubɔ ya, ya ye manɔ kpɔ gbeɖe o. Ya wo bena ɖe ne dzila ɖe le nenea, ɖevia ne wui. Nubabla xoxo me ma lo. Ne be yeaɖe wo do le Mawu subɔsubɔ, Mawu yi ke kplɔ wo to le Egipte, ne dzila ɖe ɖo nya ma tea, na wui. Wobe eku drɔ̃e, woyɔe be drɔ̃kula. Ta ame mawoa ele ku drɔ̃e, mi do la wu wo. Fifia ɖe, eve wɔ egbe na kpɔ. Yo, ya kutsi kpɔ. Míaxlẽ kpukpui ɖe asɔ nu kpe nya dzi. Amen. Amen. Les disciples de... Bon, ok, attention. Les disciples de Jacques et Jean, voyant cela, dirent: Seigneur, veux-tu que nous commandions que le feu descende du ciel et les consume? Ele kpukpui na wo, yɔ kpukpui na Luc wo. 9, Luc 9, verset 54. Luc 9, verset 54. Jésus se tourna vers eux, les reprimanda, disant: Vous ne savez de quel esprit vous êtes animés, car le Fils de l'homme est venu non pour perdre des âmes, les âmes des hommes, mais pour les sauver. Ee, nyam sena, ee, nu ko xlẽ wa, ce qui veut dire que be woma ba yɔ zoso dziƒo va asɔ fia amewo. Asɔ fia amewo. Yesu gbe. Yesu gbe. Egbe na nusrɔ̃lawo. Gbɔgbɔ kele zã wɔm nya gbɔgbɔ gbɔgbɔ ba. Nyam sena, sena le radio dzi le fie, emɔ ya dzi. Wola yɔ pastor Le tsɔ me tsã. No se, wola yɔ pastor alo pastor ŋdi be agblɔ nam fi ke woŋlɔ nu ya ɖo alo leke wole gblɔ be wone wɔ ya lekea be leke wola to na mia be ye afi ke lia be e ye ne ŋkeke ame tɔn, ye ne ŋkeke ame adre, ye ne ŋkeke leke be ela ɖe gode, ela ku, ela wɔ leke tension la le le kpalo me. C'est-à-dire ŋsena nu ɖewo ɖe ŋgblɔna be ɖe ils sont sortis du fi ke woto va le yi ma, fi ke woso va le yi o. Enyati ma la do le Mawu ƒe ame. Biblia be vudo yi ke le dzasi vivi ɖe magbate dzasi veve o. Agbadesrafowoe mawo la. Gbɔgbɔ ke le kplɔ abe ale yi ke Yesu gblɔ be ɖe midi be miayɔ zozo dziƒo va ta ameawo ne fiɔ ɖe ne amewo le fiɔ ok fifia míawo le gblɔ be amewo ne va míaƒe tsɔtsi me be mi dana dɔ mi wɔna ya kple keme mi wɔna leke Mawu zãna mi nukunuwo dzɔna wo ŋutɔ vana va kpɔ. Fifia míawo ke gba le yɔ zo kɔ ɖe amewo dzi be amewo ne ku. Fifia ne ameawo le ku ɖe meke wole dza gba va tsɔtsia me ye míayɔ dɔ míawɔ Mawu ƒe ŋusẽdɔawo. Ok. Akpe. Amen. Mía fofoa. Biblia be ɖe agbadesrafowa ne wokpɔ sisibisi gbɔna wosina dzona le alẽwo gbɔ Nene. eye sisibisi va kana alẽwo helena. Ta ne mía fofoa ɣeyiɣi atsitre ɖe mía ŋuti, ne mía fofoa le to dzia, ne xlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ tame asiekea tso xexlẽme gbãtɔ yi ɖe wuiatɔ̃lia dzia, ela kpɔ ɖoɖo yi nɔ anyi le blema me, le yi wosubɔna Mawu ɖo le blema me. Kple nubablaɖaka kple tɔwoa. Nubablaɖaka ma nye nuka ɖe dzi be gba le tsɔtsi ɖe me egbe. Xɔmetsovɔ yi ke wokɔ sona xɔa me eye nuvɔ̃wɔlawo nɔna akpa ɖeka ye ame mawo ŋutɔ distingue amewo vovovoa megale nenema o. Nuawo katã etrɔ. Amenuvevea tae. Ta ehã ne enye nyuie ɖe be nanewo le xoxoa me yi ke womagate ŋu ɖe mɔ egbe be míawɔ. Ne ewɔea, eɖewo ne menya oa, abe tsi prison va me. Míele yɔyɔ wɔm na todzinɔla ɖe sia ɖe bena ame sia ame nedze agbagba be wòake ɖe eƒe wɔla ŋuti to Yesu Kristo dzi. Ne ye to wɔna ɖe nane wɔwɔ dzi hafi alo pratika ɖe hafi ɖe ate ŋu ake ɖe wò Mawu ŋuti o. Amen. Mawu neyra mí. Mawu neyra mí le Yesu Amen. Mele ɖe mɔ na todzinɔla ɖe sia ɖe, ame ɖe yi ke enyɔ le eme be míabe mission ye la te no participer, ya te no va mía domea, mi ɖe mɔ nɛ. Mi ɖe mɔ nɛ be ete va fa. Ne edzɔ dzi nɛ be ye la te ɖo mía dome eye ye hã yeasɔ ye tɔ yi ke ye nya kɔ va kpe ɖe dukɔa ŋutia, mi ɖe mɔ na wo. Woyra wo loo. Woyra wo.